Besik tinan ida Autoridade Suku Builai seidauk hetan osan insentivu husi governu. Hahú husi loron 25 fulan Janeiru tinan ne'e, Autoridade Suku Builai, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau, seidauk hetan osan insentivu husi nonu governu konstitusionál. Xefe Suku Juvenal Feliciano da Costa hato'o kestaun ne'e iha inaugurasaun sede suku foun Builai, segunda-feira semana ne'e. Xefe Suku hatutan, maske osan insentivu la iha, maibé atendimentu ba komunidade kontinua la'o hanesan baibain. Relasiona ho preokupasaun ne'e, Suku Builai nia oan apoiu fundus balun hodi halo print no fotokópia dokumentu suku nian, liuliu atendimentu ba komunidade sira. Insentivu ami-nian ne'e agora be tama ona fulan ne'e mós insentivu suku ho be osan operasionál ne'e ba suku foun sira mós seidauk hetan. Ida-ne'e mak ita, agora ita bá aprezenta iha reuniaun Konsellu Konsultivu. Ida-ne'e ita xateia beibeik, ema ida laran luak be Builai nia oan sira durante apoiu ita, halo proposta, harii sede suku provizóriu, ita kontinua xateia sira para apoiu ita halo atendimentu ba ita-nia komunidade. Maske ita la hetan osan insentivu, osan operasionál, mas atendimentu iha baze ne'e la'o. Hatán ba preokupasaun, Diretór Jerál Desentralizasaun Governu Lokál, António Augusto Guterres hateten, relasiona ho subsídiu ba suku foun sira-ne'e, parte Autoridade Administrasaun Munisipál mak hatene hodi responde ba preokupasaun ne'e. Ne'e de problema internál administrasaun munisípiu nian. Tanba suku ne'e kuandu halo eleisoens bazeia ba pedidu. Bazeia ba atribuisaun orsamentu eleisoens nian. Eleisoens nian. Ita konfirma, iha liu ida mak ita ko'a. Tanba la tau osan. Iha munisípiu sira seluk ne'ebé ke foun atu tama ou enkuadra ba eleisoens, suku sira ne'ebé ke atribui husi diploma ministeriál 19, 2023 nian, 23 de maio ne'e, hakarak tama ida-ne'e tanba ita konfirma prezidente autoridade la tau osan. Mas provas iha Baucau tolu ne'e tau osan maka sede suku iha. Tau osan mak eleisoens la'o, tanba saida maka fundus labele iha. Pergunta ne'e ha'u koloka. Ita-boot bá konfirma iha prezidente autoridade no sekretáriu finansas. Ita labele bosok an. Signifika osan iha, mas tanba saida mak seidauk sai. Ida-ne'e. Agora, falta de'it rekrutamentu ba suku tolu, 18 sukus ne'ebé ke tama hamutuk husi ne'e mak seidauk la'o. Rekrutamentu ba funsionáriu na'in-haat ne'e mak seidauk la'o. Ida-ne'e mak tuir ha'u-nia koñesimentu. Mas internamente ohin kestiona katak fundus ba suku nian seidauk iha, ne'e prezidente autoridade mak tenke konfirma iha sistema. Suku foun tolu ne'ebé foin daudauk partisipa iha eleisaun mak hanesan, suku Uerumata, postu administrativu Laga, no suku Kaibada, Makasae, no Builai, postu administrativu Baucau, enkuantu totál suku iha munisípiu Baucau hamutuk 62, kompostu husi postu administrativu ualu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.